tayo, iti maminggasot, ti krus ni Jesu Kristo, iti pagilian tayo. Itan ni magasot tatawen, nagayed alanga, napaparutay amin kameng tay, ti arbanya. Isumit lang ti misyon, iti napanglaw ken ubing iyek tay ti salakat. Intero alubong ti mensahe ti asi, iti sangkatawan karit ti panagbalbaliw. Napagasat mayayan, nayaban na ibangon, ang isuruang senti, umanatay ni Kristo, buklentay ni Iglesia. San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, amin na Filipino, datagyo iti apo. Panagdayo ken panagyaman, saguti ayat, karingat talina edinggat, maudi at eteti dara. Napagasat mayayan, nayaban na ibangon, ang isuruang serbi, upanatay ni Kristo, buklentay ti Iglesia. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto, handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria, ang siyang kamay na mitlugod, lalaganap alab ng iyong misyon. 500 taong biyaya, salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto, handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo,
katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. Bang daang taong biyaya, salamat, salamat Panginoon. Limang daang taong biyaya, salamat Panginoon sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto, handa kami, Panginoon. Naririto, handa kami, Panginoon. Tuwenti parabor, agian kami apo itibinim. Misyon, natukit mo iti puso, di babagi sagot mi, naput no ketutungil kami, at tuy kamasagkan kami, o apo. Kami tinatuma adiso, itanon iti saong ken panagserbi. Ninwaliang inmadadagdag nagsakni, agsaknap tigil ayag kimisyon. Lima kasut kawenti parabor, agyam kami ako itibinim. Misyon, itukit mo iti puso, di babagin sagot ni, naput magkemutuloy kami, at tuy kang sasagalang kami, o ako. Amin nasagot, inukulit mitlubo, inalingkit, kinasanto, kentalinay. Pag-ibay po singal, ang matitilubo, palagayat niti para tao. Masutuit parabor, agyaman, agyaman kami ako. Magkasutuin parabor, agyaman kami ako itibinim. Misyon, kapit mo puso, di pagpagim isagot ni, naputukin kami, at tuy kang masagana kami, o ako. At tuy kang nakasagana kami, o napagasat tayo, iti maming gasot, ti krus ni Hesu Kristo, iti pagilian tayo. Itan ni magasuta tawen, nagayet
dalanga, napabarutay amin kameng tay, ti arbanya. Ebanghelyo a bendisyon, isumit lang ti misyon, iti napanglaw ken ubing iyek tay ti salakat. Intero alubong ti mensahe ti asi, iti sangkatawad karit ti panagbalbaliw. Napagasat mayayan, nayaman na ibangon, ang isuruang serbi, upan at ay ni Kristo buklentan iglesia. San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, amin na Filipino, datagyo iti apo. Panagdayo ken panagyaman, saguti ayat, karingat talina edinggat, maudi at ti dara. Napagasat mayayan, nayaman na ibangon, ang isuruang serbi, upuan at ay ni Kristo buklentan iglesia. Imagasukan na wenti benediction, imagasukan na wenti parabon, ingat niyang nanayon, imagasukan na wenti jubileo, imagasukan na wenti benediction, imagasukan Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria, ang siyang gabay namit lugod, lalaganap alab ng iyong misyon. 500 taong biyaya, salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. 500 taong biyaya,
Salamat, salamat Panginoon. Limang daang taong biyaya. Salamat Panginoon sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto, handa kami, Panginoon. Naririto, handa kami, Panginoon. Kasutuin ti parabor, agyam kami apo iti binim. Misyon, ang tukit mo iti puso, di babagi isagot mi, naput no ken tutugil kami, at tuy kamaksagan kami, o apo. Kami tinatuma adiso, itanon iti saom ken panagserbi. Ni Maria, imadalagag nagsapni, agsapnap tigil ayag ti misyon. Lima kasut kawen ti parabor, agyam kami apo iti binim. Misyon, itukit mo iti puso, di babagin isagot mi, naput makin tuloy kami, at tuy kang sasaganang kami, o apo. Amin nasagot, inukulit niklubo, inalintek, kinasanto, ken kalinaay. Pag-ibay po siya'y ang mamati tinuto, palagayat ni ti para tao. Masutuit parabor, agyaman, agyaman kami apo. Magsutuit parabor, agyaman kami apo iti binim. Misyon, kakit mo iti puso, di bagbagim isagot ni, naputukin kami, at tuy kang salanami, o apo. At tuy kang nakasagana kami, o apo. Napagasat tayo, iti maminggasot, ti krus ni Hesu Kristo, iti pagilian tayo. Itan ni
Kasutatawen nagayedalanga napabarutay amin kameng tay di arbanya. Ebanghelyo a bendisyon, isumit lang ti misyon, iti napanglaw ken ubing iyek tay ti salakat. Intero alubong ti mensahe ti asi iti sangkatawad karit ti panagbalbaliw. Napagasat mayaya, nayaban na ibaon, ang isuruang semi, umanatay ni Kristo buklentay ni Iglesia. San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, amin na Filipino, datagyo iti hapo. Panagdayo ken panagyaman, saguti ayat, karingat talina edinggat, maudi at eteti dara. Napagasat mayaya, nayaban na ibangon, ang isuruang sermi, upanatay ni Kristo buklentay ti Iglesia. Magasukan na wenti bendition, magasukan na wenti parabon, inganyang nagnanayon, magasukan na wenti jubileo, magasukan na wenti bendition, magasukan Salamat Panginoon sa iyong punla, misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria ang siyang gabay namit lugod, lalaganap alam ng iyong misyon. 500 taong biyaya, salamat Panginoon sa iyong punla, misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. 500
taong biyaya. Salamat, salamat Panginoon. Daang taong biyaya. Salamat Panginoon sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto, handa kami, Panginoon. Naririto, handa kami, Panginoon. Tuwenti parabor, agian kami apo itibinim. Misyon, yang tukit mo iti puso, di babagin isagot mi, napod na ketutungil kami, at tu'y kamaksagan kami, o apo. Kami tinatuma adiso, itanon iti saong ken panagservi. Ni Maria, inmadagdag nagsak ni, agsak na tigil ayag di misyon. Lima kasut kawen ti parabor, agyam kami apo itibinim. Misyon, itukit mo iti puso, tiwag pag-ibig sagot ni, napod magkatuloy kami, at tu'y kasagsaganan kami, o apo. Amin na sagot, irok nilitipid ni Plugo, inalintek, kinasanto, kentalinay. Pag-ibay po na siya'y ang mamatitiluto, palagayat ni para tao. Masutuwet parabor, agyaman kami apo. Magsutuwet parabor, agyaman kami apo itibinim. Misyon, kahit mo puso, ibagpagim isagot ni, naputukin kami, at tu'y kasalanami, o at tu'y nakasagana kami. Napagasat tayo, iti maminggasot, ti krus ni Hesu Kristo, iti pagilian tayo. Itan ni magasuta tawen, nagayedalanga, napaparutay amin kameng tay, di arbanya. Ebanghelyo a bendisyon,
isumit lang ti misyon, iti napanglaw ken ubing iyek tay ti salakat. Intero alubong ti mensahe ti asi iti sangkatawad karit ti panagbalbaliw. Napagasat mayayan, nayaman, naibangon. Ang isuro ang senti, upanatay ni Kristo buklentay ni Iglesia. San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, amin na Filipino, datagyo iti apo. Panagdayo ken panagyaman, saguti ayat, karingat talina edinggat, maudi at eteti dara. Napagasat mayayan, nayaman, naibangon. Ang isuro ang serbi, upanatay ni Kristo buklentay ti Iglesia. Imagasot
Talo a parokya. Ti Parokya Berhen Santa Maria ti Guadalupe, Sevilla. Ken Parokya San Jose Mangmangged, San Jose. Ken ti Parokya Immaculada Concepcion. Panagdadagop daytoy dagiti amin asisa, ditoy parokya agraman dagiti dadaulo agtutubo ti parokya. Paset daytoy iti ramrambakan tayo, iti maikalimagasot atawen, ti kinakristyano, ti pagilian tayo a Filipinas, ken tawen ti misyo agentes. Rambakan tayo met ita atawen, ti tawen ni San Jose, kas pamadayaw kadagiti amin nga amma, ken kastamet iti tawen ti Amoris Laetitia, tawen ti pamilya. Ket mainayon pay, ti sangkatimpuyog adalyasat, agturong iti sinudo dagiti obispo iti 2023. Ni Kristo ti sentro ti amin aganwat, ken tignay tayo. Dagiti tarigagayan, maipakat, ket mangrugi iti pamilya, ken ti sisa, ken ti parokya. Ni Kristo iti nasantuan a Eucharistia, a puso ti pamilya ken sisa. Awan ti sisa, no awan ti pamilya. Ita atawen, ti panagkaykaysa, a panagmisyon, agpaay, iti panakaysaknap, ti Ebanghelyo ni Kristo. Iti gunam-gunam tayo, kas panagyaman. Agrambak, agduras, agyaman tayo iti Diyos, iti panakatipon-tipon tayo, akas umili iti Santa Cruz, amang idirdir-i, iti panagturay ni Kristo, iti panagbiag tayo. Pasangbayan tayo ti Apo, babaen, kadagiti ministruna, nga idauluan ni Apo Arsobispo Marlo M. Peralta, Didi. Abayabayan, dagiti papadi, anagapu, iti agdumaduma nga ili, ken parokya. Iruknoy tayo, nga ikay sa amin, apanggep tayo, iti daytoy amisa. Idawdawatan tayo, kang runaan na unay, amin, apang pamilya, ditoy barangay Kalawaan. Asiraragsak, anang pasangbay, ken nangisagana, iti panagrambak tayo, iti Kristo, ari, ita atawen. Tumakder tayo, ket kantaen tayo, ti kanta apang lukat. May sa tayo nga ili, na aryan nga ili, na konsagraran nga ili, papadi. May sa tayo sagraran nga ini, papadi. Ibunan na tayo nga ron tinaganak, idiritay nga ron ti gloria na, ibutak-tak tayo nga ron kinaimbag na, Agya't ya po nga
Natay nga lut kinaimbag na wenin tayo minikanta. Agyan ka o Kristo nga ritikapya, agyan niya po nga rit langit kendaga. Isa nga lumungan umayag lumoy kendan tayo kenka. Tarumbeng laing nga itan o laka. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Kakabsat, ti kapya ti Apo, ada kumakada kayo. Kesta kumamet ken agtugaw tayo kakabsat para iti kablaaw pamasangbay manipod ken Apo Kapitan Manuel Jaramilla ken BPC President Lucrecia Millares. Pakragsakak ken pakaidayawan mi ti datoy Cristo Rita dito ti nakapasamakan na. Ayayatek akakabsat ken amin nga sangsangili. Kablawan kayo amin tinagasat nga isasangbay ditoy nanumuo nga barangay Kalawaan. Itinagan iti pamilya, itinagan dagiti kamkameng iti barangay official, ken iti amin a kabaranggayak. Agyaman kami iti gundaway apasang bayan kayo iti amin iti panakatipon-tipon tayo iti dua nga aldaw tapno paraboran na tayo ti pana ngi pakdar tayo ani Apo Kristo ti Apo ken agturay iti panagbiag tayo. Iti daytoy panagtipon-tipon tayo tapno agtultuloy agdaydayaw tayo iti ili iti asi ti Apo tapno ikanawad na tayo manipod iti pandemya ti COVID-19. Agyaman tayo iti membag ti Apo da uming-increase ti bilang dagiti agsagsagaba iti COVID-19 ket sabay kuma ta iti kabiit agsublin ti sigod akasasad ti salon at ti sangalubungan. Agyaman kami iti panakapadayaw mi ngumay yu idaulo tirambak Kristo riti ili nga Santa Cruz. Apo pagreman unay nga Arsobispo ti Nueva Segovia, Apo Marlo M. Peralta. Agyaman kami iti kadayo Apo papadi makidangdanggay iti Rambak Kristo iti ilimi. Agyaman kami iti kaadda iti umuna pamilya iti ili ni Apo Mayor Teresita Balye ken Apo Besi Mayor Birelio Balye ken dagiti amen nga konseyo na. Agyaman kami iti 1st Infantry Battalion, Infantry Brigade, Apo Lieutenant Colonel Rasi Alejandro G. Soto, THP tayo ni Apo Roger Balingway Jr. Kina agyaman akmet iti kini Apo Father Flor iti kanayon na nga umay panang mismisa
iti barangay tayo. Kin ti panangkol kulit nga kanayon ti pastoral leader tayo dito yung Kalawaan. Apo Kapitan, nagmisa tayo kung kunanalatan nga kanayon. So, siguro, siguro iti dalan namit nga awan iti COVID dito barangay tayo. So nga, pagyaman na tayo kanyada. Rin da kayo amin asang simangbay asang ka Ilian. Hit amin nagapu iti barbarangay iti Santa Cruz. Welcome, welcome kada kayo amin. Amin. Ay ayatek akakabsat. Madaydayaw ti Apo itinapateg akadayo iti rambak Cristo Rey iti ili iti Santa Cruz. Ken Assemblia dagiti sisa ti Parokya Immaculada Concepcion. Pasengkedan tayo tinyetnag ni Apo Santo Papa idi 2017 a Domingo dagiti napanglaw iti may katalupulog at talo a Domingo ti ordinaryo a panawen. Tarabayan ko mati Apo, dagiti may keddeng aganwat tayo, agpaay kargiti na panglaw, panagbiag ana panglaw, iti Apo apodpodno a kinabaknang tayo. Agyaman tayo iti World Youth Day, anairusat itaatawen, iti rambak Cristo Rey, nagbalin apudno a piasta ti pamati. Iti kalman a panagdadagot, dito'y dagiti agarop, limagasot nga agtutubo, manipod iti barbarangay, asaknapan ti parokya, a binayabay ni Reverendo JB, iti panagam-amiris, iti mensahe ni Santo Papa Francisco, maipapan iti agtutubo. Welcome kada kayo amin akapamatyan, ken mga ayat ken Apo Jesus nga ari, tapno agturay iti tunggal maysa, iti pamilya, iti sisa, iti barangay, iti parokya ken ili tayo. Welcome Apo. Tumakder tayo. Kakabsat, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, tapno may kari tayo makiranod, kadagiti na santuan a misteryo. Apo Jesus, sikat inindaklan a Diyos, kan prinsipe ti kapya Apo kasya na kami. Kasya na kami, Apo, kasya na kami, Apo, kasya na kami. Apo Jesus, sikati anak di Diyos, ken anak ni Maria, Kristo, kasya na kami. Kasya na kami, Kristo, kasya na kami. Apo Jesus, sikati sao, atin mao ken dayaw ti Ama, Apo kasya na kami. Apo, kasya na kami. Apo, kasya na kami.
kasya na kami. Kasya na kam Apo, pagkawanem, ti kinakurang ti ayat, ken panangisakit mi ti padami a parswam. Iturog na kam ngagserbi, tapno makapudno kami kenka, ket ipanakam iti biyag nga agnanayon. Amen. Idaydayaw tayo iti Diyos, ikanta tayo iti gloria na. Kasya na kami, sika amangikan, kadagiti basbasun ni lubong, buhaten kadaytoy araraw mi, sika situtugaw, iti makanawan ti Ama. Kasya na kami, Gloria iti Diyos, ikangadwan, yagtamay siksikaw ako, Jesu Kristo iti nasagwan, siksika ti Apo, siksika ti kangadwan, iti tempuyog Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo, manakabalin, kadagdanayon na Diyos, kinayat mo a pinabaro dagiti amin na parswa, iti sidong ti ayayatem nga anak mo, nga ari ti nga lubungan. Ispalim kad dagiti amin na parswa iti kinadakes, kadagserbi kanagdaydayaw da ngagdanayon kenka. Dawaten mi daytoy, gapo kan Jesu Kristo nga anak mo ken apomi, iso makipagbiag ken makipagari kenka, iti tempuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agdanayon, nga wan ingana. Amen. Hello. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Daniel. Iti dayta tiyempo, agparangto ni Miguel. Ti naindaklan nga anghel ang mangaywan kadagiti kailiam. Kalpasan na, tumawd to tiriribok adipay napasamak manipod panakaipasdek dagiti nasyon.
Intundum teng deta tiyempo, may salakan to dagiti amin na kahilyam, anay lanad, tinaganda iti libro ti Diyos. Adun to kadagiti natay ti agbiag to manen. Agbiag to iti agnanayon ti dadduma kadakwada. Ket dagiti dadduma, iti agnanayon apan nakaibabain. Agranyag to dagiti masirib akas iti lawag ti langit. Aglawag to agnanayon akas kadagiti bitwen, dagiti nangisuro kadagiti adu at tattao nga garamid iti naimbag. Ti sao ti Apo. Salak ni banak, O Diyos, ta sikati pagkamangak. Salak ni banak, O Diyos, ta sikati pagkamangak. Sikalaeng o Apo ti adda kanyak, ket ited mo amin akasapulak, adda ti biag ko kadagiti imam, iti Apo ken kuana kan kanayon asilalagipak, asideg kanyak ket awan ti pakan anuak. Salak Ni banak, O Diyos, ta sikati pagkamangak. Salak ni banak, O Diyos, ta sikati pagkamangak. Iti kasta, napnuak iti rag-o ken ragsak, ket kanayon ang natalged tiriknak. Gapu ta di mo itulok ang mapanak iti lubong dagiti natay, di mo ipalubos nga agrupsa ti natulnog nga adipen mo. Salak ni banak, O Diyos, ta sikati pagkamangak. Salak ni banak, O Diyos, ta sikati pagkamangak. Isurom kanyak ti dalan nga agturong iti biag, ti kaaddam kanyak punwen nak iti ragsak, ket titulong mo mangted iti agnanayon arag-o. Salak ni banak, O Diyos, ta sikati pagkamangak. Salak ni banak, O Diyos, ta sikati pagkamangak. Ti may basa na adaw iti surat kadagiti Hebreo. Inaldaw nga agserbi as itatakder ti tunggal padi a Hudyo ket maminado nga idaton da dagiti sumet laeng adaton. Ngem pulos asaan akabailan dagitoy adaton katen dagiti basol. Nupay kasta indaton ni Kristo ti maymaysa adaton a maipaay iti agnanayon gapu kadagiti basol. Ket kalpasad na nagtugaw iti makanawan ti Dios. Agur-uray ita sadyay agingga a maparmek ti Dios dagiti kabusor na. Babaen ti maymaysa adaton pinagbalin na naan-anay iti amin na tiyempo dagiti mapasanto. Ngarod, no napakawanan dagitoy, saanen ang masapol ti daton, amaikat iti basol. Ti sao ti Apo.
At sa ugang ako, lundong kuya dipen mo, at akin ka dagiti sa uama, ket diyan na nayon abiyag. Alleluia, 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 alleluia. At akin ka dagiti sa uamakan, ket diyan na nayon abiyag. Alleluia, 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 alleluia. At akin ka dagiti sa uamakan, ket diyan na nayon abiyag. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti sumaganad na daw itinasantuan nga ebanghelyo, kas insurat ni San Marcos. Gloria ti may Pai, ken kao ako. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, kadagita nga aldaw, kalpasan ti panawen ti rigat, agsipnget to ti init, dinto agranyag ti bulan. Agtinag to dagiti bitwen, ket dinto agsusurot ti ornos, dagiti panakabalin iti tangatang. Kalpasan na, makita danto ti anak ti tao, iti rabaw ti ulep, nga umay anapnuan iti panakabalin ken dayag. Ibaunan to dagiti angheles, amapan kadagiti uppat asuli ti daga, ket urnungen danto dagiti tattao a pinili ti Dios, manipod iti amin a paset ti lubong. Adalen yo ti sursuro a maadaw iti kayo nga igos. No aguggot ken agrusingen dagiti bulong na, ammuyo nga agbaliwen ti panawen. Kastamet nga inton makitayo a mapasamak dagitoy, ammuyo nga asidegen ti tiyempo, ket dandanin mangrugi. Laglagi penyo, a mapasamak to amin dagitoy, sakbay amatay dagiti amin na tao, iti daytoy akapututan. Mapukaw to ti langit, ken ti daga, ngem pulos adin tumapukaw dagiti saok. Ngem numaypapan iti dadateng dayta nga aldaw wenno oras, awan ti makaammo. Uray dagiti angheles sa dilangit wenno anak ti tao. Ti laeng ama ti makaammo. Ti ebanghelyo ti Apo. Gloria ti may Pai, ken kao Kristo. Agtalinaed tayo as itaktakder para iti pamendisyon. Agtugaw tayo. Apo Flor, nga kora paroko tayo, dito'y parokya ni Apo Maria, Our Lady of the Immaculate Conception, ni Apo Vice Mayor, Attorney Virgilio Valle, ni Apo Kapitan, kakapsat ko nga papadi, ken ayatek nga kakapsat ken Kristo.
ita nga Domingo rambakan tayo iti fiesta ni Kristo nga Ari dito'y parokya tayo ti Santa Cruz. Amok adda tayo to'y amin nga naggapo iti agduduma nga barangay. Ken dito'y tayo nga panagnakan nga ti parokya tayo ket adda panagkaykaysana. Ti panagkaykaysa kakabsat ket agkaykaysa tayo iti pamati kani Apo. Ti pamati tayo isu ti mamagkaysa kada tayo. Kastamet nga ti panagkaykaysa tayo gapo iti ayat ni Apo kada tayo. Ti Dios pag may maysaan na tayo gapo iti ayat na. Kastamet no aginayat tayo dito'y tayo met ipakita ti panagkaykaysa tayo ti ayat. Isu nga kakabsat ita nga malem panagnakan tayo ti panagkaykaysa tayo akas parokya. Kastamet kakabsat ti kadda tayo tuy panagnakan tayo nga adda tayo nga makipaset iti arami ti parokya. Ti misyon iti parokya tayo. Nga ibingay, iwaragawag, ti ayat ni Apo kada tayo amin. Isu nga at ti parokya kakabsat, makipaset tayo amin. Kat makitak met, nga ititid tayo, makipaspaset tayo, iti aramid kan programa ti parokya, isu tapno agdoras, ti pagarian ti Diyos. Kastamat kakabsat, dito'y tayo panagnakan nga paset tayo ti misyon ni Apo Diyos. No addadag iti kakabsat tayo, nga umas asidig ka ni Apo, gapo iti misyon tayo. Gapo iti panangidanon tayo ti ayat ni Apo kanyada. Isu nga dagitoy ti talo nga tanda iti simbaan. Ti panagkaykaysa, ti panakipaset, ken iti misyon. Ken dagitoy nga talo kakabsat, isu ti araramiden tayo nga kabailan tayo, nga ibiyag tayo ditoy parokya tayo. Ket makita tayo met ti bunga na. Kakabsat, ita nga Domingo, rambakan tayo ti fiesta ti Kristo nga Ari. Ken ti tema ti ebanghelyo tayo maipapan iti panagsubli ni Apo Jesus manen ditoy lubong no agibus aminen no agpatingga daytoy nga lubong. Ni Apo kunati ebanghelyo tayo mapakuyugan dagiti angheles na agsubli manen tapno ukumen na tayo. Kakabsat, ti kayat ng asawen, ti biyag tayod tuy, ti lubong tayod tuy, at damot laeng ti pagpatinggaan na. No kuna tayo nga agbyag tayo nga kanayon ditoy saan. Taday to'y ti ibagbaga ni Apo agsublimanen. Tapno itid na ti pagrebengan iti maysa ken maysa. Kakabsat, no ammo tayo, nga dahito nga lubong tibiyag tayo ket adda pagpatinggaan na. Adda duwa nga leksyon nga mabalin tayo nga adalan. Umuna, no ammo tayo nga sumangpet dayta nga kanito, sapay la kuma nga ammo tayo met nga ron nga iturong tibiyag tayo. Iturong tayo kani Apo Dios. Tilagipen tayo ni Apo ti destiny tayo. Ni Apo pinarswana tayo para kanyana. Dahito'y kakabsat ti rason no apay ket adda tayo tuy. Ni Apo ti plano na kada tayo ket makipagtaeng tayo met laeng iti pagarian nat sa dilangit. Isu nga kakabsat sapay la kuma nga ammo tayo nga rod nga iturong ti biag tayo kani Apo Dios. Nga saan tayo kumamapukaw iti dalan ngagturong kani Apo. Dani Apo ti panungpalan tayo amin.
May kadwa kakabsat, ti kaada tayod tuy, ti biyag tayod tuy kat bulod laeng. Ti biyag tayo sagot ni Apo. Gamday ito nga biyag, binulod tayo matlang ka ni Apo, ken madanon to ti aldaw, nga babawyan na matlaeng dahito nga biyag. Pagsardangan na matlaeng dahito nga mundo akas ammo tayo. Iso nga kakabsat no ammo tayo nga tibiyag tayo kat bulod laeng kat umuna ammo tayo kuma ti agyaman ka ni Apo. Kuna tayo ka ni Apo, Apo, siyayaman na kengka gapo ti daytoy biyag nga inted mo kanyak. No agreeing tayo, daytoy kumati paset ti morning prayers tayo. Apo, thank you for another day. Thank you, Apo, taninayo na manen ti maysa nga aldaw ti biyag ko. Iso nga kakabsat, daytoy ti aramiden tayo, pagyamanan tayo kani Apo, daytoy nga biyag, nga insagot na kada tayo, ken pinagimpabulod na kada tayo. Kano ti biyag kakabsat kat bulod, ket anya ti aramiden tayo nga rod, usaran tayo ti pagsayaatan. Usaran tayo ti pagsayaatan ti biyag tayo. Saan tayo nga pirgyen ti biyag tayo? Saan tayo nga usaran ti biyag tayo nga agaramid ti dakes? No di ket ti biyag tayo, usaran tayo ti pagsayaatan. Iso nga kakabsat, bayat ti panagbiag tayo tuy, sapay la kuma nga ti biag tayo ket mapunno dagiti naimbag nga aramid tayo. Tapno iti kasta no madanon ti aldaw, ngagsubli tayo kani Apo, adalad ta kuma dagiti bunga ti biag tayo nga iparang tayo kani Apo Dios. May katlo kakabsat, ita fiesta ni Kristo nga ari. Iso nga itangal daw, adda tayo tuy, nga mangpabaro, iti ayat tayo ka ni Kristo nga ari ti biyag tayo, ni Kristo iso kuma ti mangituray iti biyag tayo. Kakabsat, akas ari ti biyag tayo kakabsat, sapay la kuma, nga ti pagayatan ni Apo, isulti ipangpangruna tayo nga kanayon. Saan tayo kumanga ipangruna ti pagayatan ti siya sino man nga Pilato dito'y rabaw ti daga. Ti kang runaan nga linteg kakabsat, iso ti linteg ni Apo Diyos. Iso nga no ti linteg ni Apo Diyos, ket ti linteg iti tao, ket agkinontra, ti rebeng tayo nga suruten, tilinteg ni Apo Diyos. Tatalinteg ni Apo kakabsat, mas nangat-ngato ngam itilinteg ti tao. Amin tayo tuy, gobernador, presidente, sakupan tayo amin tilinteg ti Diyos. Dayta ti kayat nga sawen, nga no ni Apo, bigbigan tayo, akas ari ti biyag tayo. Iso nga kakabsat, daytoy ti kayat ko pa'y nga ipalagip kada tayo amin. Nga ni Apo tilinteg na iso ti kang runaan. Malagip ko dayjay napasamak ijay Biblia kani San Pedro. Ken dagiti apostoles na. Idi tiniliwda ni Pedro dagiti Fariseo. Ken kayat da nga talikudan na ni Jesus, amuyo kakabsat no anya ti insungbat ni Pedro kunana, we would rather obey God than men. Mas kayaten mi nga tungpalen tilinteg ti Dios ngem tilinteg ti tao. Isu nga kakabsat, amin tayo sakupen tilinteg ti Dios. Mas nangat-ngato tilinteg ti Dios ngem tilinteg ti tao. Ngem namnamaan tayo nga saan ko mga agkinontra tilinteg ti Dios ken tilinteg ti tao.
Ngem no adaman ti kanito, ngagkinontra dagitoy nga duwa, unaan tayo nga suruten tilinteg ti Diyos. Dita tayo ipakita nga ni Kristo kat iso ti pudno nga ari tayo, iso ti ari iti biyag tayo. Iso nga kakabsat, ituloy tayo manen ti misa, ken ita nga malim, igdaton tayo, dagiti puso tayo, ken ni Kristo akas ari. Kuna tayo, Apo Jesus nga ari mi, sikaman ti mangituray ti biyag mi, sikaman ti agari dagiti puspuso mi. Amen. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Mamatiyak, iti Diyos Ama manakabalin amin. Anamarswa iti langit kandaga. Mamatiyak met kan Yesu Kristo bugbugtong anak na katapo tayo. Atin mau ti aramid ti Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Virgen. Nagtutog iti panagturay ni Poncio Pilato. Nailan siya ti krus na tay kat na itanem. Imulog iti yan dagiti natay. Nagungar ti may katlong aldaw, imulit sa dilangit, kat si tutugaw ti makawanan ti Diyos Ama ang manakabalin amin. Agapuntod sa diyay nga umay, mangukom kadagiti si bibiyag, ken kadagiti natay. Mamatyak met ti Espiritu Santo, patyak met ti Santa Iglesia ang Katolika, ti panagririnano dagiti sa santos, iti panapakawan dagiti basbasul, kat adantumet panangungar ti bagi, kaniti biyag nga agnanayon. Amen. Kakabsat, kumamang tayo iti Diyos nga Ama tayo, tapno itinda kada tayo, dagiti kasapulan tayo, iti panakipagtrabaho, iti panagturay, kan panagari ni Kristo, iti pamilya, sisa, parokya tayo, ken ili tayo. Ikanta tayo, ti kararag tayo. Iturong mo, Apo, ti panagbiag mi. Agpaay kadagiti amin na dadaulot ti iglesia, tapno agbalinda apudno nga adipen Pangulo. Ket itandudo dati napabaro apan nakaisaknap ti Ebanghelyo, babaen ti napasnek apan nangiwanwanda iti arbanda. Dawaten tayo iti Apo. Iturong mo, Apo, ti panagbiag mi. Agpaay kadagiti dadaulo ti gobyerno, tapno agbalinda along-along iti panakaitandudo, panakasalwad ken panagduras ti biag, nang nangruna ti panakaikanawa tayo, manipod iti agdama a pandemya ti COVID-19. Dawaten tayo iti Apo. Iturong mo, Apo, ti panagbiag mi. Agpaay kadagiti amin nga Ama, nang nangruna iti daytoy na isang sangayan atawen ni San Jose, tapno ilungalong dakuma ti tunggal pamilyada, nga agbalin akas ken San Jose a madungdungo, mangipatpateg, natulnog, manakaawat, managpartuat ti kinatured na, trabahador ken addalatta iti sidong tayo, akas maysa nga aniniwan ti Diyos Ama. Dawaten tayo iti Apo. Iturong mo, Apo, ti panagbiag mi. Agpaay kadagiti amin a pamilya, tapno iti panangtarabay ti nasantuan a pamilya ti Nazaret. De Jesus, Maria ken Jose, agbalinda kuma a pagtaengan iti kapya. Ayat, ken panagibi, ket maragpat dagiti amin a grasya ken bendisyon, iti daytoy atawen ti Amoris Laetitia. Tawen ti pamilya, dawaten tayo iti Apo. Iturong mo,
Apo, ti panagbiag mi. Agpaay kadagiti amin na sisa, iti tallo a parokya, tapno agbalinda nga instrumento, ti panagririnanod, panagkapaset, ken panagmisyon. Sapay kuma ta dumaras, ti biag pamati, iti sibubukel nga iglesia, babaen iti sisa, abaruwa wagas, ti kinasimbaan, kasbunga iti limagasut at awen, ti panagkristyano, ti pagilyan tayo, a Filipinas. Dawaten tayo, iti Apo. Iturong mo, Apo, ti panagbiag mi. Idawdawatan tayo, dagiti agsagsagaba, gapoy tinapalalo a kinarigat ti panagbiag. Nakurang ang hustisya iti lubong, ken ti suot iti pandemya ti COVID-19. Tapno, maadaan da kuma, takadagiti nasken nakasapulan da, para tinasaya at panagbiag, ken panakataming dagiti pamilyada. Dawatin tayo iti Apo. Iturong mo, Apo, ti panagbiag mi. Agpaay kadagiti amin a pimusayen, nang nangruna kadagiti nagtawtawidan tayo. Kadagiti daga a pag-ubobraan, ken pag-apitan tayo. Ken kadagiti amin a kararwa sa di purgatorio. Tapno makiranod na iti gloria ni Jesus anang runa. Dawaten tayo ti Apo. Iturong mo, Apo, ti panagbiag mi. Managayado Diyos, dagiti unoy mi, indengam kandidat, no kas mayanurod da iti pagayatam. Gapuken Kristo nga pomi. Amen. Awatem kadua po, ito'y sagot ni tao, nakurapay ang makita mayat tinilaunda, maniputi bantay, bye-bye karayan kentalo, pinagbanugan mi itaw ay idatun, dagito'y tibunga, ti anus rekta ken rigat, agyaman mi ken kagen mangepkas ken ayat, awatem kadua po, dagito'y sagot ti tao, nakurapay ang makita mayat tilinaunda, kadagito'y nga imam, nga ita silulukan, mangyawag kadagiti datunan na puanayat, isuling laeng, di pagkayawatan, di kapyarag sa kenayatan na Diyosan. Awatem kadua po, magito'y sagot ti tao, nakurapay ang makita mayat tilinaunda, kadagito'y nga imam, anak kayawatan, di kapyarag sa kenayatan na Diyosan. Isudan to kumawit, laeng di mangisak na, kadagiti amin na tao, tiwagas ken
aming ayan. Awatem kadua po, dagito'y sagot ni tao. Nakurapay ang makitang mayat pinaundan. Benisyon mo ako, dahil ko'y gatunin. Idinagan ni Jesus, isagot ni Kelka. Isa'y kamisa, idatun ni Kelka. Denggem kadapo, araraw ni Kelka. Isa'y kamisa, idatun ni Kelka. Denggem kadapo, araraw ni Kelka. Amin nga aramid ni Ken Gungunan. Maidatun nga ayan, Ken ka-Diyos sa Isa'y kamisa, idatun ni Kelka. Denggem kadapo, araraw ni Kelka. Isang kamisa, idatun ni Kelka. Denggem kadapo, araraw ni Kelka. Bendisyon ang buhat mo, dahil ko'y datunin. Itinagan ni Jesus, isagot ni Kelka. Isang kamisa, idatun ni Kelka. Denggem kadapo, araraw ni Kelka. Isang kamisa, idatun ni Kelka. Denggem kadapo, araraw ni Kelka. Aming maramid ni Ken Gungunan. Maidatun nga ayan, Ken ka-Diyos sa Isang kamisa, idatun ni Kelka. Denggem kadapo, araraw ni Kelka. Kumararag kayo kakabsat, tapno da ito yadaton tayo, makaayo,
iti Diyos sama manakabalin. Amen. Ya ako, watan na kumalay ito yung daton, kaligitiinon. Ay pakailaydayawan, kan pakaigmariaan, tinagan na. Ken kastame at pagimbagan tayo, ken ti kadagupan, tinasantuan ng iglesia na. Idaton mi kayong kaapo, ti sakrifisyo, ang mamagkakapya kada kami. Ipay mo kadi ani Kristo nga anak mo, itid na ti panagkaykaysa ken kapya ti sangalubungan. Gapo ken Kristo nga apomi. Amen. Ti apo ada kuma kada kayo. Kasta kumamit ken. Itagayo dagita puspusoyo. Pagdadan si tatagay, ti apo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May kari kat rumbeng. Pununay ang may karikat rumbeng. Anong mi kat pakaisalakanan mi. Ada kami ti amin na tiyempo kandiso. Agyaman kam kayong kaapo na santuan nga manakabalin kadagdanayo na Diyos. Gaputa, linanaam tilana ti ragsak, ni Apo mi Jesu Kristo abugbugtong anak mo, tapno iso ti agnanayo na padi ken ari ti sangalubungan. Iti kasta, babaen ti panangisakripisyo na iti altar ti krus, iti bagina, kasawan tulaw na adaton ti kapya, itungpal na dagiti misteryo ti panakaisalakan ti tao. Kat inton mapasukunan dagiti amin na parswa, iti sidong ti turay na, yawat nanto ti nadyusan na dayag mo, ti agnanayo na pagarian, ti pudno ken biag, pagarian ti kinasanto ken grasya, pagarian ti kinalinteg, ayat ken kapya. Makidangdanggay kami nga rod, kadagiti anghel, ken arkanghel, kadagiti trono ti dominasyon, kadagiti amin na bunggoy ti langit, ket ikantami ti himno ti panakaidayaw mo, ket kunami adi agsarday. Santo, Santo ti Apo Diyos, dagiti amin na parswa, ilangit ken naganap mo, daging pakailayawa. Hosana, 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 Hosana iti kamatwan. Hosana, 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 Hosana iti madaydayaw ti umay, itinagan ti ako. Sana, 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 sana iti kamatwan. Sana, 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 sana iti kamatwan. Mabalin tayo ti sitatakder. Pununay Apo, abay kang akinasanto, katsika ti gubuayan ti amin akinasanto. Dawatan mi nga rod nga ipaay mo, ta Espiritu mamang pasanto kadagiti daton. Tapno pagbalinem kat ipaay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Jesu Kristo. Isu'y disakbay, ayawat na asyayat ti bagina tam nagtutuo. Nangalat ti tinapay, nagyaman keng ka. Pinispisi na saninted kadagiti disipulos na kat kinunana. Alain nyo kat mangangkay amin iti daytoy. Tadayto ti bagik, isamayawat to amay paay kada kayo. Kastama da kalpasan, daydi pa ng rabiida, nangali ti kalis, nagyaman manen kengka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alain nyo ket uminom kay amin iti daytoy.
Taday ito iti kalis ti darak. Darat ti baro ka nagdanayon na tulag. Iso may buyat to, amay paay kada kayo, kan kadagiti adu at tao. Tapno mapakawan, dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy, apang ilaglagipyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Iti daytoy, at tinapay mangan kami. Ken iti daytoy, akali suminom kami. Iparangarami, ipapatay mo. O ako ang ingay yahay mo. Iti ngarud, panangilagib mi, ti papatay kan panangungan ni Kristo, idaton mi kayang kaapo, ti tinapi ti biyag, kan ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam kayang ka, ta impaay mo, ang may kari kami, nga daditoy saklang mo, kan nagservi kam kayang ka. Dawatan mi apo, kada kami makirano ti bagi, kan dara ni Kristo, pagkaykaysa na kam kuma, ti Espiritu Santo. Laglagipem kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, ket parayrayem tayat na anadyosan. Laglagipem met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga obispo mi ken dagiti amin a papadi. Laglagipem payapo digiti kakabsat mi, amat maturog as inanamay ti panagungardan to, ken amin digiti pimusayen iti sidong takaasim. Awatem kadida iti sidong taranyag mo, apakakitan da ken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paymamet takaasim kada kami, aramidem kumamay karikam amin tagnanayan na biyag ket makiranod kam to, ken igasat na Berhen Maria ng inay ti Diyos, ken ni Jose, San Jose, anagasat nga asawa na, kariti nagasat nga apostoles, ken kariti amin na sa santo, isuda na kapudo na nagserbiken kariti daga, makikadwa kam to kadmet karakwada, amang itantanok, ken mangidaydayaw ken ka, gapu, ken Yesu Kristo nga apumi. Gapu ken Kristo, sikay kaysa ken Kristo, kan iti sidong ni Kristo, iti tempoyog ti Espiritu Santo, irok na may kain ka manakabalin nga ma, ti amin na dayaw kan gloria, iti agnanayon nga awan ingana. Datayo na balakadan, kadagiti makaisalakan na pamagbaga, ken naadalan, kadagiti na Diyosan na panursuro, tordan tayo ti agkuna. Naadat sa ipagaryang matungkang kumainagkan mo ito'y daga akasarilangin iden kadaka ti agaw ito ti kanemi iti pati na yunanda
itinakawasukada kami. Pinakamet, baybayan ngaw manungati, solisog kadi, sa anak ang periti, ikanawa na kami, Apo, iti amin na kinadakas. Idem kadakam, iti tinapay, iti anak mo, ngayso ti aries, ti sangalubungan. Tapno iturong na kami, iti dalan, ti ayat, ken panagserbi, ken tapno agbalin, apigsami, kadag iti panubok ti biyag, iti pamilyami. Iti panangururay mi iti ay na Yesu Kristo anang isalakan kada kami. Wapo mi Yesu Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapiati ibati kada kayo, kapia nga gapo kanyak titid ko kada kayo. San kad alagati basbasol may timingmingam, no di ka ti pamati ti iglesyam. Ket kas manyanuro ti pagayatam, ipay mo kada si asi kenkwana, ti kapia ken panagkaykaysa. Si kang agbiag kenagari, itagnanayon nga awan ingana. Amen. Ti kapya ti Apo, kan kanayon kumangadda kada kayo. Basta kumamit ken. Ipaayo ti kapya iti maysa ken maysa kada kayo. Peace be with you. Kudero ti Diyos sa mangikan, kadagiti basbasulti sa malubungan, mga asikon, kada kami. Kudero ti Diyos sa mangikan, kadagiti basbasulti sa malubungan, mga asikon, kada kami. Kudero ti Diyos sa mangikan, kadagiti basbasulti sa malubungan, item ka na kami kapya, item ka na kami kapya. Adtoy na Jesus nga kodero ti Diyos, adtoy ti mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat dagiti nayaban ti padayana. Apo, diya may kari nga umay kakanyak, nga may salanga saom, mapaimbagto to'y kararwa. Naipasmayen ni Jesus, silumay sang karupan, napili akong hindi una. Naitukit lugar ni suwag ladagahan, nagrusing
Matayang inintay, pagtitinulungan, masapul na't sibong, nabaklang aganagan, tanatuntulit laeng, hintay pagraranunan. Makipaset Maria kitakin, itet mo laima, itet mo tiyempo, ken magino ka sa bulan, nuawan ka kapsan. Para daw kay TV sa inyo yun. Maramina, ibig ka bailan, sayang banong di kalugaran. Baliw ka at mataman, karubayan, nagasat ka ang para pura, kasagot ni Diyos, ken kaglap-lapusanan, utang dadakulap, di ka pupukulan. Makipaset Maria kitakin, itet mo lahimang, itet mo tiyempo, ken bagimlong ka sa bulan, nuawan ka kapsan, awang net maraminan, ibig ka bailan, sayang banuti sa lugaran. Baliw kang at mataman, karubayan, nagasat ka mo, adot ka para pura, kasagot ni Diyos, ken kaglap-lapusanan, tutam tadakulap, di ka bukukulan. Makipaset Maria kitakin, itet mo lahimang, itet mo tiyempo, ken magimlong ka sa bulan, nuawan ka kapsan, awang net maramidan, ibig ka bailan, sayang banog di kalugaran. Makipaset Maria kitakin, itet mo lahimang, mo tiyempo, ken bagimno ka sa bulan, nuawan ka kapsan, awan met maramida, ibig ka bailan, sayang banong di kalugaran, sayang banong di kalugaran, sayang banong di kalugaran. Yaman kang ken kapo, sagot mo ay nawat mi, degdegan at pamati, kagayan ken nagserbi. Kasing
Kumararag tayo. Apo, nataraunan kami ti tinapay, amang ted ti agnanayo na biyag. Ipay mo kadi tada kami ngagragsak, iti panangtong palmi kadagiti bilin ni Kristo nga ari, makiranod kamto keng kuana iti biyag nga agnanayon. Gapo ken Kristo nga anak mo ken apomi. Amen. Isarano tayo ti panagdaydayaw ken Jesus iti nasanto na sakramento ang babangalibot ken dagiti karkarag ti panakaidaton. O sakramento
Imbat tandani, ito'y dagat. Marida kang itilubong kendere, kayat nakam naisinaken ka, itay manuin kami talim, tuy sinumpot mo akararwa, Kristo nga hari, siksika. Siksika, di magdamdamin, ito'y dagat. Agtalinaed tayo as itatakder para kadagiti karkararag. Panakaidaton ti ili ken Kristo nga ari. Panakaidaton ti ili ken Kristo nga ari. Apo Jesus nga ari mi, adtoy ka mas pasurot mo. Da kami amang bukel ti Iglesiam, dito'y parokya ni Birhen Santa Maria, Immaculada Concepcion, ken ti dua a parokya iti lasud iti Ilimia Santa Cruz, ti parokya ni Apo San Jose, ken ti parokya ni Birhen Santa Maria ti Guadalupe. Bigbigen mi adakkel unay agasat mi, ti ayay mo kada kami, idi nagbaling ka tao, tapno agturay ka kada kami. Agyaman kami unay, kadagiti adua parabor, kinabuslo na bendisyon mo. Emburay mo, iilimi, babaen, ipinangibabet ni Santa Maria, ngayon ted mi nga amami, nga inami. Babaen, tirambak Kristoari, pinalagipan na kami, ada kami pasurot mo, tiyo mo na ang mangiladawan, ken mangitrabaho, ti panakaisaknap, iti pagarian dito'y daga. Apuin bilang mida ito, palagip, na isang sangayan, ngayab mo kada kami, apo mo rokya, tapno sang kamay sa kami, ngagbalbaliw, ken nagpabaro, ken nagbiag kami, anapudno, pasurot mo,
ken kameng ti pagariam. Bendisyonam ko maapo, dagiti nakurapay ngaddang, ngayon rubuat mi, tapno magna kami anapudno, iti dalan nga agturong ti pagariam. Itangal daw, idaton mi kengka, iti pangyedeng mi, asang kaparokyaan, nga mga itultuloy, ti pinagdalyas at mi iti dalan, ngayon tuyang mo, tapno makadanon kami, kaya tagbiag kamin, iti sidong ti pagariam. Dawaten mi nga rod, asi pakumbaba, takad kadwaen na kami, iti tunggaladdang mi, tapno uray tanyaman akarit, wenno pannubok, agtalined kami anapudno, iti ayab mo kada kami, kaya't mabangon mi, ti maysa anadurduras, natalnaken na santuan nga ili, tanda iti nasamsamay, apanagturay mon kada kami. Ipay mo kada kami akas bendisyon mo, tingkam to kuma makita, ken marikna, iti nadardaras, nga idadakkel, ken panagsaknap ti pagariam, dito'y Santa Cruz nga ilimi, babaen kadagiti simbaan, sangkarubaan, sisa. Kristo Jesus, sikalaeng ti arimi, sikalaeng ti apumi, sapay kuma takasta. Consecration of the human race. Consecration of the human race. Most sweet Jesus, Redeemer of the human race, look down upon us humbly prostrate before your altar. We are yours, and yours we wish to be. But to be more surely united with you, behold, one of us freely consecrates himself today to your most sacred heart. Many indeed have never known you, many too, despising your precepts, having rejected you. Have mercy on them all. Most merciful Jesus, and draw them to your sacred heart. Be you King, O Lord, not only of the faithful who have never forsaken you, but also for the prodigal children who have abandoned you. Grant that they may quickly return to their father's house, lest they die of wretchedness and hunger. You King of those who are deceived by erroneous opinions, or whom discord keeps aloft, and call them back to the harbor of truth and unity of faith, so that soon there may be but one flock and one shepherd. Be you King of all those who are still involved in the darkness of idolatry or of Islamism, and refuse not to draw them all into the light and kingdom of God. Turn your eyes of mercy towards the children of that race, once your chosen people of old they called down upon themselves the blood of the Savior. May it now descend upon them a labor of redemption and of life. Grant, O Lord, to your church assurance of freedom and immunity from harm. Give them peace and order to all nations, and make the earth resound from pole to pole with one cry. Praise be to the divine heart that wrought our salvation. To it be glory and honor forever. Amen. Kararag agpaay tikapya. Kararag agpaay itikapya. Hesukristo nga arimi, kinunam kadagiti apostolis mo. Kapya ti ibatik kada kayo. Tikapyak ti itid ko kada kayo. Saan kad adagiti basbasol mi, ti kitayem ngem kitdi. Dagiti ka ikaryam. Ket kadagiti amin nga adipin mo. Apinalswa ken iturayan ti manakabalin. Amin nga ama ken sinubot mo. Babaen iti napatig adaram
ket intuding mo nga agbyag nga agnanayon. Ipaay mo nga iti panagiinayat da, iti amin a puso da gapuking ka. Agbalinda kuma, amin a maysa a puso, ken nakem. Kit agragsakda iti agnanayon a kapyam. Hesu Kristo nga arimi, sika ang nagkunaan ti profeta. Kit isu pagrukbabam tu dagiti amin nga ar-ari ti daga. Amin at tao, agserbidan tu kinkwana. Isaknap mo ti pagarian kadagiti amin a kapututan ti tao. Ibaon mo ti lawag ti pamatim. Ruk atam ida kadagiti pananggagari kingartem. Kit iturong mo ida kadagiti banbanag a nailangitan. Ipaay mo asi adagiti ilili kin nasyon a panagkikaysa di Santa Iglesia adi namulitan nga asawam. Siwa pakurangda unay nga agsirbi kumakin ka babaen iti panangibabait tinainggasatan unay a Birhen Maria arina iti kapya. Ket kadagiti amin a dildila kin ilili mabukel kuma ti maysa adanggay amang idaydayaw mangidiri kin mangitanok kin ka iti aldaw kin rabii. Uari kadagiti ilili o agturay kadagiti amin apuli o prinsipi ti kapya o apo nga awan inggana. Amen. Panakaidaton ti parokya agpaay panakapabaro. Diyos nga mami, naumong kami nga anak mo ngagdaydayaw ken ka, sikat ti Diyos amang isalakan ken mangwayawaya kada kami. Ibaon mo ni Jesus nga anak mo, nga nangyeg tinaimbagadamag ti pagariam. Isaknap mo ti kinapudno, kinalinteg ken panaginayat, kapya ken panagrangay, tapno agari kada kami. Matungpal kumatinakem ken pagayatam iti pamilya, gimong, ekonomiya, politika, ekolohiya, ken kulturami. Mapabaro kumati biyag, kagimungan, panaglalangen, wagas, panangiidaulo ken wagas ti kini Kristiyanomi. Itdem tinaldaw at taraon mi, punasem kinaagom mi ti kinabaknang, turay ken pamadayaw. Pakawanem ken wayawayaan na kami kadagiti basbasol mi, amang taginayon ti kinapanglaw. Bangking nga politika, narukop a kultura, ken narabaw a pamati. Ikanawan na kami ti kinadakes ti panagulimek, panagpanuray, kinaranggas ti armas ken buyot, panakaalilaw ken panakadadail taglawlaw. Pukawem ti didigrati weteng, ken amin nakita ti sugal, ken ati paem, ti panakaibanag dagiti kontra ti pamilya, ken biag anilinteg ti kongreso. Agtitimpuyo kami kumang agtignay iti panakapabaro iti parokya, babaen kadagiti pamilya ken sisa, ket sangsang kamaysa kami amin nga agbiag iti baro abiyag, ken Kristo nga ari, ang madadayaw itagnanayon nga waninggana. Amen. Kararag kadagiti agtutubo. Apo Jesus, agyaman kami ken ka, iti panagdalyasat mo kada kami, ken kadagiti amin ngagtutubo, ken ububing iti sangalubungan. Imay ka makisinnarak kada kami, iti dana tibiyag. Saan na ka mabinaybayan iti panagmaymay sami. Nagbalin akarit kada kami, iti nakapinpintas, ken napwan gagem nga ebanghelyo.
ngem kang runaan ti amin, imay ka kada kami. Impaduyakyak mo kada kami, ti palimed ti Dios. Tasika tinakaitalimengan dagiti na santuan asura. Kimoy kuyog ka iti pannagnami, akas na anos apagayam. Nang ted ka iti tanda iti panakipagayam mo, babaen iti panang pisi-pisim, titinapay, agpaay kada kami. Sinegdam dagitoy puspuso mi, agsipod tenaylasin da ka, akas mesayas. Iti mangisalakan iti amin. Babaen daytoy, simrek ka kada kami, amang idawdawat iti panakikadwami, kadka. Ita, dawaten mi ti panagtalinaed mo kada kami, kanayon ka nga da kada kami. Oray no saan kam anakan kanayon asita talinaed ken ka, ket saan da ka kanayon asursuroten. Isut gapuna asaan mi nga ammo, ti agbalin asaksi, iti kaadam kadagiti kakabsat. Apo Jesus, tulungan na kami nga agtalinaed akan kanayon ken ka. Makikaysa ken ka itinapwan gagem a puso. Siraragsak ang mangipakat kadagiti misyon nga intalek mo kada kami. Mangipaay iti kaadam, ken mangiwaragawag iti naimbaga damag, ngainyag mo ati ama ket ayat. Amen. Panakaidaton ti barangay. Yan na yun. Kararag pa ng idaton iti barangay. Ama anay langitan daydayawin ken pag yamananda ka iti panakatipon-tipon mi asang kailian amang mangipaduyak-yak ken Kristo ngari ken mangisalakan kada kami. Idaton ko ken ka ti barangay Kalawaan anak kapilyak nga idoluan ken pagserbian. Idaton ko tibiyag mi ken Cebu Bakel barangay mi. Agturay ka iti barangay mi ket agari ken agtalined ka kuma. Ti kinapudno ken kinalente. Waya-waya ken ayat. Panagkaykaysa ken kapya. Isuro na kami sisinakit tapno tumaod ti kinalente ken panagrangay. Isuro na kami ngagserbi asipakumba pa. Ken mangipang kangruna iti pagsayaatan ti sapasap tapno pabaro ti nakristyanoan apa nagbiag mi babaen dagiti simbahan sang kakarubahan sisa idaton mi ken kadagitoy apa nagyaman mi ken ka Kristo nga ari iti agnayon nga awan tinggana. Amen. Panakaidaton ti amin asisa. Panakaidaton ti sisa ken Kristo ari. Kristo Jesus, si kaapo ti ari mi, babaen ken ka, naparswa ti lubong mi, babaen ken ka, napaadda kami, naragsak ti biag, ket napintas ti lubong, a pinarswam para kada kami. Dinadael mi daytoy naragsak a biag, ken napintas a lubong, babaen ti panagbason mi, ngem imbaon na ka, ti amam, tapno isalakan na kami, kat perimaanem ti lubong mi. Indaton mo ti biag mo, tapno rukatan na kami, ti panangadipen ti diablo, ken kinadakes na. Ket iyalatoy na kami, iti pagarian ti Diyos nga amam. Insuro na kami pay ngagkameng, iti pagarian ti amam, tapno mayranod kam manen, iti biag naragsak anapo kami gapu iti basol. Apo, agyaman kam unay, iti daytoy kinaimbag mo kada kami. Apo,
Bigbigan mi, nga dupay ti paset, ti panagbiag mi, ken ti lubong mi, asaan mon nga iturturayan. Tiwagas mo, saan nga isu tiwagas, panagpanpanunot, ken panagkita mi. Dagiti napateg ken ka, maisupadi ka dagiti napateg kada kami. Dagiti panurusurom, saan da pay laing nga iturturong, ti panaglanglangin mi. Dagiti prinsipyom, saan nga isu, ti prinsipyo mi, nga agnegosyo, ken agsapul. Ti panangiwanuan mi, karagiti gimong mi, ken tiwagas, panagtaken mi, karagiti saad, ngem pagpabulod mo lae, kada kami. Adayuda iti pagpatulad mo, sika na imbag a pastor, anang iyawat ti biyag na, tapno da kami, aserserbiam, na addan kami iti biyag. Apo, kayat mi ti agbiag anaragsak, adu ti pagkurangan ti biyag mi, birbiruken mi, tay natal na, nalinteg kenarang ay apanagbiag. Bigbigan mi, ket patyen mi, amasarakan mi, laing da ito'y abiyag, iti sidong tituray mo. At to'y kam ngarud, o apo, mangidaton ken ka, tibiyag mi, ken amin mi. Awaten da ka, amang ituray, karagiti pampamilya mi, ken gimgimong mi. Ikedeng mi, itangal daw, balbaliwan, amin awagas, ti panagbiag mi. Tapno mayan nurot da, kadakat mi, panurusurum, ken pagayatam, kas masarakan, iti ebanghelyo. Kas tamet apo, ngay kumit mi, ti bagbagi mi, akas napudno apasurot mo, makipagtrabaho ken ka, tap mo'y may saknapen, tituray mo sa dinuman apaset, ti lubong mi. Adi mo pa'y iturturayan, idaton mi ken ka, amen akabailan, ken talugading mi, panawen, ken dagiti parabor abunga, tinaglinglingitan mi, agpaay ti daytoy na indaklan a misyon mo. Sapay kuma, tababaen tapanulong, ken pamindisyon mo, metlaing karagitoy apangyeding mi, ininot, amabanog mi, iti maysa, anabibiyag kenaragragsak nga ili. Tanda tinasam-samay apanagturay mon kada kami. Kristo Jesus, sikalaeng ti arimi. Amen. Itud mo kadakwada, tinalangitan na tinapay. Nadda ken kuana ti amin na naimas ananam. Kumararag tayo. O Diyos,
nga iti nakasgasdaw sakramentum, imbatim kada kami, apakalaglagipan mi ti panagtutuok mo, dawatan may kayong kaapo, taypay mo kada kami, ti panagdaydayaw mi kada kiti nasantuan a misteryo ti bagi kandaram, tapno may kari kami akan kanayon, iti bunga ti panubot mo kada kami. Si kang agbiag kanagari, iti agraman ti Ama, ken ti Espiritu Santo, iti agnanayon ngawan ingana. Amen. Bagi ni Kristo, asinikog ni Beren Santa Maria. Madaydayaw kan may tantanuk ti agnanayon. Bagi ni Kristo, na idaton iti krus. Madaydayaw kan may tantanuk iti agnanayon. Bagi ni Kristo, abayad ti panakasubot tayo. Madaydayaw kan may tantanuk ti agnanayon. Dara ni Kristo, tanda ti baro a panagkakadwa. Madaydayaw kan may tantanuk ti agnanayon. Dara ni Kristo, inumen ti agnanayon na biyag. Madaydayaw kan may tantanuk ti agnanayon. Puso ni Kristo, nasugat babaen ti gayang. Madaydayaw kan may tantanuk ti agnanayon. Puso ni Kristo, nabaknang iti asi. Madaydayaw kan may tantanuk ti agnanayon. Puso ni Kristo, gobwayan iti ayat. Madaydayaw kan may tantanuk ti agnanayon. Si bibiyag at tinapay, ang nagaput sa dilangit. Madaydayaw kan may tantanuk ti agnanayon. Si bibiyag asao ti Ama. Madaydayaw kan may tantanuk ti agnanayon. Nang ibaon ti Espiritu Santo. Madaydayaw kan may tantanuk ti agnanayon. Kakalyay sa itinasantuan a simbaan. Madaydayaw kan may tantanuk ti agnanayon. Manubot iti sangalubungan. Madaydayaw kan may tantanuk ti agnanayon. Pagayam dagiti agtutubo. Madaydayaw kan may tantanuk ti agnanayon. Intunumay ka iti maudi nga aldaw. Madaydayaw kan may tantanuk ti agnanayon. O sakramento na santuan, Hostia ana Diosan, dayaw ken panagyaman, ken ka di agsarday, ken ka di agsarday. Pagtugaw tayo, nalpasan ti bendisyon ti misa, ket sumag mamanulaang
nga pakaammo ti panagyaman ti panakadaulo dagiti laygo ti parokya tayo ni Bernard ipeksana ti panagyaman balikas panagyaman. Sige lang. Teka, kamag ka lang na sige. Rambak Cristo Ari 2021. Apo Arsobispo Marlo Peralta, Cura Parroco Florentino Escaluna, ken tikadwana nga ni Reverendo J.B. Benson, amin nga papadi nga datat ditoy, tiama ken ina ti Ili, Attorney Virgilio J. Valle, dagiti barangay pastoral leaders, ken amin ang manarawidwid ti sisa ti barangay Kalawaan, ayan nyo po, okay, agbiag ti barangay sisa ti Kalawaan. Hello. Dagiti barangay councils agtutubo amin nga sangsangaili ken ti grupo ti 81st Infantry Battalion nga datat ditoy, siyempre ti kapulisan tayo. Nimbag nga malem tayo amin. Madaydayaw ti Apo iti tibker ken toredyo asirerekta iti baet ti agdama a pandemya ti sangalubungan saan alaped tapnog tultuloy ti panangikagumaan tayo a dumoras ti pamati ken Apo Dios babaen ti biag kinasimbahan a binuangay ni Apo tayo nga Heso Kristo. Adumeten ti kapadasan tayo nga mangkarit ti pamati tayo, nga misukuma ti mangitunda ti panagdakkel ken panagrangpaya tayo. Dagiti barangay nga nang sangaili ken ni Apo San Jose, amok nga dagiti amma ket Trimorda nga nang pasangbay ken ni Apo San Jose, nga naragsak, nga naayat. Awan dua-dua ngamin nariknada ti pateg iti maysa nga ama nga kasla ken ni Apo San Jose. Nakagasgasat dito'y barangay Kalawaan tanaparaburanda. Idi laeng August 1, 2021 niruswat iti Rambak panang bigbig ken pamadayaw ti amin nga apong babaket ken lalakay. Ita angal daw madamamet wenno rambakan tayo met iti Kristo nga Ari 2021. Makatawen nga panagplano dagiti bumarangay iti daytoy nga Rambak Kristo Ari. May pakita nga isuda ket adayat da ket nagtitimpuyog da nagkikinamayat da tapno laeng mapadar may pasdek daytoy nga Rambak. Agyaman kami iti naindaklan a kabaranggayan. Ang nagtitimpuyog da ipinangidaulo ni Apo Kapitan Manuel Haramilla ken ti Barangay Council tanod ken aminen nga kadwada. Ti Barangay Pastoral Council President nga idadaulwan ni Lucrecia Millares ken dagiti amin a 23 a manarawidwid ti sisa ken dagiti clusters. Itinagan ti Sibubukel nga parokya ti Immaculada Concepcion nga matmatonan
tinaanos nga kura paruko tayo, ni Father Flor. Alike man detoy nga gundaway, nagyaman kada kayo amin, nga nayat nga timulong, spiritual, financial, oras ken serbisyo yu. Aglalo, dagiti aday ti abroad, nga taga Kalawaan, ken taga Santa Cruz, nga makipagbaybuya kada tayo, iti live streaming. Ni Apo Diyos, timang subad kada kayo. Agyaman kami, amin, Apo, ngawan, labas na. Greatest man in history named Jesus had no servants, yet they called him master. Had no degree, yet they called him teacher. Had no medicine, yet they called him healer. He had no army, yet kings feared him. He won no military battles, yet he conquered the world. He committed no crimes, yet they crucified him. He was buried in tomb, yet he lives today. Agbiag ni Kristo nga ari. Viva Cristo Rey. Naimbag nga malemtay amin Apo. Ti nabuslon dayat nakan sang agsarday nga mga ayat iti ili ti Santa Cruz. Agmensahe kada tayo ni Apo Vice Mayor Bio. Baga malimyo amin na po. Nang nangruna nga kablawan tayo ni Apo Arzobispo. Ken nagiti kakabsat nga po nga papadi. Thank you very much Apo ti umayo manen ditoy ilimi. Nang nangruna ditoy barangay Kalawaan. Kastamet nga kablawak dagiti opisyales ti militar ni Colonel Soto ken tigiti kapulisan. Tinda kadadadata tapno madan tayo iti urnos talnakin kapya. Tintay pinang celebrar iti fiesta ni Apo Kristo nga ari. Nagsiat man nadda dagiti kastoy nga pasamak. Tamakita tayo ken marikna tayo. Ti pinagkaykaysa tayo amin. Kapulisan, soldado, ordinaryo nga tao nababaknang ken napapanglaw. We are all here to give honor and glory to our Lord Jesus Christ. And today, we come here to celebrate the feast of Christ the King. Kaslatay ko na ni Jenaudi nga nagsarita, ti Presidente ti Pastoral Council, awan ti soldado na, yet we call him Christ the King. Kasamet nga tatay nagsarita ni Apo Kapitan, kunana nagasat ti Kalawaan, tahanda pa nga tinamaan tenya mga sakit, iti agda mga pandemya, tay kunana regalo ni Apo Diyos, nang nangruna, tay to'y iti pakanakaselebrar, iti Christ the King, dito'y barangay Kalawaan. Alike na ito yung agundaway. Kamang kablao kada kayo amin Apo dito'y Kalawaan. In behalf of the LGU, the munisipyo, congratulations kada kayo Apo nga taga Kalawaan, ngay pangpanguluan, ti madaydayaw nga kapitan tayo. Agbiag kay amin nga taga Kalawaan. Kaya't sapay kuma, ta iti masakbayan, ited, ni Apo Diyos tinanay nga bendisyon tayo dito wili nga Santa Cruz, nang nangruna ti pinakaisardeng ti pandemya. Alike man da ito nga gundaway, Apo nga makipakpakaasi kada kayo. Nga sapay kumata da kayo nga hampay nga nakabakuna, agpabakuna kayo. We are almost at the 80% level, and I hope that by the end of the year, agbalin nga normal ti biag tayo dito'y iling nga Santa Cruz, babaen tin tayo pinagkaykaysa amin nga umili. Mangnamnamak nga iti tulong ni Apo Diyos, iti kinaregta ti kura paruko tayo,
ti kinatangken ti ulo dagiti papadi ti iling a Santa Cruz. Nga oray na may parit ti agmisa kuma agmisa dalatta. Kas amati ili kayat ko kung mga pagsardingen nida. Ngem gapoy ti kinapigsa ti pamatik kini Apo Dios nga kararag itinangnang runang intay ramiden. Tapno da ito'y pandemya ket hangagraira dito'y iling a Santa Cruz. Binaybay aklat taydan nga mang misa uray no may parit. Palakpakan tayo dito'y papadi tayo dito'y Santa Cruz. Kasama tapo nga like memit natin nga gundaway nga makipakamu kada kayo dagiti baro nga paglentigan ti iling a Santa Cruz nga no nakabaksin kayo na po. Double vaccinated kayo, fully vaccinated kayo. Mabalin yun ni Papanja Manila. Agsubli kay ditoy basta fully vaccinated dagita kabalayo awanon ti makungkuna nga quarantine po. Kastamet nga dagitay apor nagtrabaho iti sabali nga probinsya outside of Ilocos Sur. Dati-dati no agawid kayo, isolation kayo. Hanyo mabaling nga kadinar kita sawayo. Ngem no fully vaccinated kay lata, ket fully vaccinated met ti kabalayo. Narigat met baka agbalin nga 3 nga tawen dati pandemya uno 5 tawen. Kasa no nga ruden ti pinagdinnar kita agasawa. Baka mag-6 pa yung lalaki, di ba? So because of this, no lakit di fully vaccinated, dagiti ay apor ken dagiti masangpetan na no more isolation. We are now going to normalcy, my dear townmates. Ket daytoy agapumet iti ballasyo iti taaw. No sumangpet na ditoy, dati 14 days quarantine, tataapo within 5 days na lagi iti simptoma na, then he or she is free to move around. Daya po ti maudi nga resolusyon iti local IAATF iti iling nga Santa Cruz. Ket mangnamnamak nga iti kalpasan iti November 30, malpas tayo amin iti vaccination na po ti first dose. And at the end of December, malpas iti second dose vaccinated ti amin ngagtawen 18 and above. Sapay kumapo tadagiti hampay nakabakuna, makipagkaisa kayo no kaya tayo agbiag ti normal starting January 1st, 2022. Ket kasta na po Diyos tagina apo Flor ti gundawi manen nga pinangted mo nga agsaritaak. No mampay hanak nga preparado ket kunak thank you manen ti kakulitam. Tanja mo no apay nga kay kaya na lata. Ngem kinapudno na I love you very much. Kita nyo. Christ the King, we love you. Please guide and protect our families. Antes nga mayak nga umay gatendera ma celebrar ti fiestam nagkararagak king ka ket kunanak king ka. Apo nga ari. Spare all of us. Amin nga tattao nga gatender tatang balem. Spare us and our families from COVID-19 and its variants. I hope you will give me your blessing, your blessing to all of us. Thank you. Thank you. Thank you, Apo Mayor. Kamam Uma, sapay kumatay ayaten da kalata. Apo, thank you unay, ababalanganan. Dayjay umuna-unay. Dagiti amin nga agtutubo nga nakipaset iti kalman, iti World Day Youth Celebration. Kan kada kayo amin nga imay ditoy, nga indaulwan dagiti manarawid-widda nga nakipaset manipo ditay bigat. Maawis tayo amin, kat da kayo matlaang ti official nga delegates tayo, no may saparyo or no senyo, tamapan tayo dijay Dili, Santa Cruz para iti Vicarial Christ the King, host ti parokya ti Sibilia, intero nga Vicariato, Quirino Cervantes Suyo Alilam Sugpon, Santa Cruz kan San Jose, Santa Cruz Immaculada Concepcion, kan ti Sugpon, kan ti Alilam, agdadagop tayo amin intuno malam no Domingo dijay Dili. Maawis tayo amin nga dumarop dijay para iti Sangka Vicariato. Tugot yun at dagiti maskyo, ore nagbakuna kayo, kan aming aganad kan protocol ti mask agmas kayo latta tamno salwadan ti latta nga rod.
Diyos unay ti agina iti barangay Kalawaan, tilanga dagiti amin nga amma katoliko ken saan, amin nga bumarangay dito Kalawaan katoliko ken saan, nakipasetda gaputa inlungalong ida ti barangay council. Urepay ti barangay council katoliko ken saan, nakipasetda amin gaputa sangka Kalawaan daytoy nga inaramid da kablawan ta ida sapay ta kas kadakwada ti kapasnek ken regta tayo sapay ta dagiti managbabain nga amma pumasnek ken rumarda damisa tayo dito metlang intono bigat iti alas 7 sakbay nga inkay agsatsat tano agyaman tayo manan kini Apo Dios ken parlagipan ken pagpirma ag amin nga amma nga katoliko nga agnanakamdan nga sandalang nga katoliko ti punpon kidi magagada tunggal misa ditoy idaulwan pay ni ang iti aming nga nagkakasar iti simbaan daulwan ni kapitan ti nasurok nga 38 nga aga-asawa nga sibil ken live-in agkasar kayon simpa niyo aging gana ti December 3 so day tagarod idaulwan damanan agkakasar tano mapasanto amin dayta nagiti pay hanga nakalipas iti kumpirma ken komunyon sangwen yon nang rugenti panangabarwanan yung nga napaspasnek kadagiti 23 nga sisa dagiti agbugbugsot nga manarawidwid agungar kayon upat tuno limala ang dajay dagiti sinsinan katoliko nga dua ti pamati na agpili kayo ang mabaling nga mapangkay magkikulkulto ken agararami kay ti bukod yung nga misa sa ibaga nga katoliko kayo saan nga mabalin nga ibagayo agtaytayting kayo mat katoliko kayo agdesisyon kayo saan nga mabaling agwali-wali kayo saan nga mabaling agdesisyon kayo ang nga mabaling nga dua ti asawa yo born again nga katoliko nga sabatista nga katoliko nga aglalaok nga katoliko pangaasyo sa intono punpon diya malamin simbaan tilas asik pumpumpunek ure iglesia iso da jay tanya nga rod da jay nagminatay ti konsideran tayo thank you unay Apo Arsobispo ti anos ken ayat mo nagatidog dati nga selebrasyon nakaanos ka nagtakder ka pa nga nakabaybayag thank you masay ayaten na kami ngam na Apo Bio ay ayaten na nga talaga iso nga data orepay ti kapulisan we thank in a special way the new battalion commander of the 81st Infantry Battalion of Bugbuga ni Lieutenant Colonel Soto ang mga kabagyan ni Vic Soto nagana ket unique da nagana zero tayon tinaganan zero nya Ratsi ng Pilipino his name is Ratsi but he is a Filipino nagustuhan lang nila na inilagay yung RAZZI he will be staying usually the assignment dagiti Colonel dito ayan tayo Lieutenant Colonel Battalion Commander sa gagaalong atawan dito ni Apo Sani na panen na yalatiwan iso na mati kabarbaro Tagalog iso na ng very very friendly umumay makimkimisa iti Sunday iti English Mass idadoulwan na dagiti soldado we thank all the amin ken dagiti nakitak nga danakom na nga sanggunyan kanayon ko nga kitkitaan so nga agpipicture tayo tuman dagiti may tatata kita no may dantuman no may nga tawunan nasjay so dajay apabanto lang nga nabiit dagiti baro nga papadi nga may ditoy so dajay makita yo dajay editor ti magtamyanan dajay very very healthy nga Apo Padi ni Apo Garrett nagan na ulani mo Garrett ulani mo taga Parokya Karubatay ta Salcedo Apo ni Allen dati assistant taga Santa Lucia ta Senmen na isuti adda itatay adda dito iti dungdungo nyo kan ayayaten nyo ni Apo Larry adda kisen yun to adda ni Apo Alex nagkapo dajay lidlidda o daytan sino pa iti si Mangpet dagitoy ke taga dito na Apo Arnel nga sigsigod kadkadwata yon manipod di diya nagtinga diya turod diya Villahermosa ken ditoy umumay lata tatan ti assignment na diya lungog ken agyaman tayo dagiti ayayaten nyo nga kakabagyan nyo nga padi ni Apo Teto ken Apo Melchor di tagudin adda kanumisa dati alas 2
No nagagat tayo, nagagagadaman alas 2, misa dan, iso nga data. Ni Apo Rufo, nga kabagyan niyo, kini Apo Sigundino, nagawidan ta adayo kano di Burgos, ka adumat tubrana, iso nagawidan. Ingkay tulat ta kano ipanan da di pabalon niyo, ngam ibati yun, to kadagi kakabagyan na tuyan, kan ada dagi paditi Alilam, paditi ni Apo Carlito Feria, adagi paditi Sugpon, Apo Jeric, ti kaubingan, kagwapan, kagagitan nga padi tayo, ti Bikaryato, Apo Jeric Haramilya, handang kabagyan, Haramilyo ni Apo Jeric niya. Haramilyo, Haramilya ka mo, Apo Kapitan. Oken niya, nagasyan mo kabagyan. Na Apo Ronald, Apo Padi dijay, Suyo, Ilocosur, adatan. Kaya Apo Divinos, dita San Jose, adata tayo. Sino tinagawi din? Nailaan. Waling bagakon Garrett wan. Alagyaman tayo unay itikad dada. Ni Apo JB, agyaman tayo unay papati binabiak nga duangal daw na dito. Kinagkadwa na kayo nag-reflect. Palubos ti Apo kanana Apo Arsobispo maordenan sa bayti misa Aguinaldo. Ururahin tayo lata pitsan. No mamuntay to into no otso ala niya nga rod ngam umadanin niya tapno daytan na handa anyo kayat nga paluspusan ngam ada plano ni Apo di bagay amoyo nam namaan niyo nga diretso iso na ditoy ngam anya nga rod denggen telatati plano kan ibaga ni Apo Arsobispo so nga into no umay nga Lunes palubusan tayo no Lunesen ta mapanagretreatan mapanagsaganan hintay tulatan ito ng ordinasyonan bareng no adan tuwayan ang agsubli-subli man dito yan ang data ang komono kaano nga da isu iteda nga sukat na iso da dyan no danto sukat na umay tumat lang atati ante amono kaano pa maumantay ti mabiit ala jay dili ala ket unay dito'y kalawaan panagyaman ang mayasbang tiragsakyo nga nagayat ka nagserbi kada kay amin nga may nakipaset, tultuloy yung arod tipas na kyo amin Apo. So nalpasen dato'y misa tayo, agkanta tayo lang ti kanta kini Apo Santa Maria, kan kini Apo San Jose. Talpasan na ababa, napaspas, nga picture taking dagiti papadi, kan dagiti nangidaulo, kadagiti karkararag ti consecration, and then dagiti kano manarwidwid kahit da kano nga kapicture ni Apo Arsobispo, anusan nanto man tagtader basitan, natatan, dajay, tumakder tayo garod amin, nga mangiruknoy, iti kanta, ken ni Apo Santa Maria, nanang ni Apo Jesus nga ari, ken ni Apo San Jose, nga tatang ni Apo Jesus nga ari tayo. Apo Caridad. Apo Caridad, taklinan, ilima kay lukwa, datay amin, kibinen na kam nga ipan, ken Jesus mangisalakan. Apo Caridad, taklinan, ilima kay lukwa, kibinen na kam nga ipan, ken Jesus nangisalakan. Jose anapili esposo ti ina ni ninyo Jesus nga itagtagibina. Amin ama kita kasda mangiwawa. Esposo ni Maria aywanan na kami. Esposo ni Maria, aywanan na kami. Kaasyam Apo, kaasyam daytoy ilimi. Di naka gorgora. Yan. Ngagna na yun altar. Apo.
ket ka asyan nakamtan tapi man ken ka nagbasul kami picture tuyan tada pagite dai to'y ipusumi ti kinadakes ti gapuanan mi kaasyam abo tuyo na po tuyo na po ni papadi pelang ay mabalin okay tanapo tanang nga to okay ay so bumaba kayo tadi na kayo matangtangan Apo Mayor, ni Apo Hepe, ni Apo Batcom, Apo Mayor, Apo Batcom, Apo Kapitan, Lucrecia, sila Apo, mana po, kadwada ka Apo. Makan. Kasutuin ti parabor Agian kami apo iti binim Misyon ay tukit mo iti puso Ti babagi sagot mi Napot no ken tutugil kami At tuy kamasagdan kami O apo kami tinatuma adiso itanon ni ti saom ken panagservi ni Maria ni madarabag nagsakni agsaknap tigil ayag ti misyon lima kasut kawen ti parabor Agyam kami ako iti binim Misyon, itukit mo iti puso Iwag maging sagot ni Napot maging tuloy kami At tuy kang sasaganan kami O ako Amin na sagot Irok nilitipid ni Klubo Inalintek, kinasanto, kentalinay Pagkibay po siya'y ang matitiluto Palagayat ni tipanatao Magsuto at parabor Agyaman kami ako Magsuto at parabor Agyaman kami ako itibinin Misyon ang kakit mo itipuso Di pagbagim isagot Kasutuin ti parabor Agyam kami apo iti binim Misyon ay tukit mo iti puso Di babagim isagot mi Napot no ken tutugil kami At tuy kamasagdan kami O apo kami tinatuma adiso itanon ni ti saom ken panagservi ni Maria ni madarabag nagsakni agsaknap tigil ayag ti misyon ni lima
Sutuen ti parabor, agyam kami apo iti bingin. Misyon, mintukit mo iti puso, tiwag maging isagot ni, napod makin, tuloy kami, at tuloy kang sasaganang kami, o Apo. Nasagot, inukulit-itit ni Plugo, inalintek, kinasanto, kentalinay. Pag-ibay po na siya'y ang mamati tinudo, palagayat ni tipara tao. Masutuit parabor, agyaman kami Apo. Magsutuin parabor, agyaman kami Apo itibinin. Misyon, kahit mo'y puso, tibagbagim isagot ni, naputukin kami, at tu'y kang sala namin.